Ыран Раҫҫейре физкультурник кунӗ. Ӑна ҫулсерен ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш шӑмат кунӗ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун 1939 ҫулта аслӑ шкулсенче физкультура факультечӗсене йӗркелеме тытӑннӑ. Каярах спортсменсене хатӗрлекен ятарлӑ вӗренӳ учрежденийӗсене уҫнӑ. Ытти физкультура учителӗсемпе професси уявне Йӗпреҫ районӗнчи Пучинкере пурӑнакан Михаил Петров паллӑ тӑвать. Вӑл ачасене хӑйӗн тӗслӗхӗпе спорта юратма вӗрентет. Михаил Васильевич 40 ҫул ытла физкультурӑпа спорт тытӑмӗнче. Малтан ачасене шкулта вӗрентнӗ, халь тренерта тӑрӑшать. Вӑл кире пуканӗ йӑтакансемпе ӗҫлет. Ҫакна валли Михаил Петров ятарласа пӗлӳ илмен, чун туртнипе хӑй тӗллӗн вӗреннӗ. Шупашкара кайса кирлӗ литература туяннӑ, кире пуканӗ йӑтассипе Чӑваш Енри пӗрремӗш спорт мастерӗпе, Тӑвай тӑрӑхӗнчи Альфред Пинулинпа ҫыхӑну тытма пуҫланӑ. Вӑл ӑна ҫак ӗҫри вӑрттӑнлӑхсене уҫса панӑ. Кире пуканӗ йӑтнӑ чухне сывлӑха сиен кӳресрен ятарлӑ техникӑна пӑхӑнмалла иккен. Кӗҫех Михаил Васильевич хӑй те ҫамрӑксене явӑҫтарма тытӑннӑ. Ӑмӑртусене хутшӑннӑ май ҫине-ҫине ҫитӗнӳсем тунӑ. Ку унӑн пултарулӑхӗпе паллаштаракан кӗтес. Ҫӳлӗксем ҫинче кире пуканӗсен коллекцийӗ те пур. Ҫак пӗчӗкскерсемпе 100 ҫул каялла ӗҫленӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсемпе тарасапа виҫнӗ чухне усӑ курнӑ. Экспонатсене ҫуса тасатнӑ та ылтӑн тӗспе сӑрланӑ. Кубок медальсем йышӗнче уйрӑмах чуншӑн хаклисем пур. Хӑш-пӗрисем пур, йӗлтӗрпе чупнисем пур. Пилӗк пилӗк награда пӗрремӗш тухнисене кӑна панӑ. Пӗрремӗш. Чи хакли маншӑн чи хакли. Вот Федераци киревого спорта Юрий Михайлович Карпов пирӗн вӑл енчен вӑл питӗ маттур ӗҫлет. Ҫак кубока панччӗ 60 ҫул тултарнӑ чухне. Ачасемпе ӗҫлени ахаль пулмарӗ, тет. Ун патӗнче ӑсталӑхне туптакансем йышӗнче эрех-сӑрапа айкашакансем ҫук. Пурте пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Спортра чӑтӑмлӑх, йывӑрлӑхсене парӑнманни пӗлтерӗшлӗ. Пурнӑҫра та ҫавӑн пек. Михаил Васильевич кире пуканӗ йӑтассипе ҫичӗ спорт мастерне вӗрентсе кӑларнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ тӗнче класлӑ. Тепӗр ултӑ вӗренекенӗ пурнӑҫне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Уйӑхра тӑватӑ турнира кайнӑ. Вот тӑватӑ эрне тӑваттӑшӗнче те кайнӑ. И пуринчен, пуринчен те эпир лайӑх, лайӑх результатсемпе килнӗ. Халь кӑштах вӑхӑт улшӑнчӗ, урӑхларах, конечно. Атьсем ун пекех, ӗлӗкхи пекех ӗҫлесшӗнех мар, телефонӗнче нумай лараҫҫӗ. Ачисем те шкулта сахалланса пыраҫҫӗ. Михаил Васильевичӑн ӗҫне ачисемпе мӑнукӗсем малалла тӑсаҫҫӗ. Ывӑлӗ Владимир кире пуканӗ йӑтассипе тӗнче чемпионатӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Мӑнукӗсем те ҫак спорт тӗсне килӗштереҫҫӗ. Мӑнуксем килчӗҫ те вӗсене хӑнӑхтартӑм, ӗҫлеттертӗм. Вот асли хай вӑл пиллӗкмӗш класс пӗтерчӗ. Вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ ҫак заочнӑй соревнованинче. Ун медаль те ярса пачӗҫ, грамоти те пур. Михаил Васильевич кире пуканӗ йӑтассипе Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ. Вӑл 40 ҫултан иртнисем хушшинче Чӑваш Ен чемпионӗн ятне тивӗҫнӗ. Спортсмен пулмасан та сывлӑх ҫирӗп пултӑр тесен физкультурӑпа кашнин туслӑ пулмалла, тет Михаил Петров. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Анжелика Артемьева, Никита Углев.